have. We feel that it gives, well, it would be the same customers, the same partners, albeit perhaps, as Sam mentioned, in different verticals. I mean, one thing just to sort of touch on that, before I mentioned telco being, a big vertical for us, for the technology that where we play, we can play across many different verticals, government, higher education, and I feel that, or we feel that the partners that Westcom work with, the knowledge base that's within Westcom, together with the training that obviously we can provide with our channel programs, we feel that really it could be a very, very good match. I hope that answers your question. Yes, absolutely. Okay. Can I supplement? Yes, of course. Yeah. Thank you. I would like to supplement a bit more from what Nick had shared. Westcom is distributor, as mentioned in the opening. Our focus today, our DNA are the cybersecurity, and we started out with cybersecurity, and then we roll out to many practices like the UC, Unified Communication, the cloud, and the networking. So if you look at the competency level at this period, we definitely can complement very much in efficient IT solution. But importantly is the suite of offering the solutions that we carry, alright, is in all areas. Security or infrastructure today is not you put something there and you solve all the problem. It comprises of the suite of solution. But in this suite of solution, what are the solutions I can bundle together to meet the customer requirement? That's where Westcom will comes in from a very consultative and the services approach. Alright. We don't deal with end customer, but we educate and we train and enable our partners today to be able to go out and scope out the requirement and come back to us and we'll kind of offer them a consultative approach. And that's where we started to put solutions into this bundle with efficient IT inside there. We talk about API. Alright, our guys today are able also to customize to come up with a API. Alright, between the efficient IP, we also have the SIEM. Alright, and that's not all. Although you integrate the solution together, you must teach and guide the customer, the partners, how to use, how to analyze the data. Right, that's where we're coming from. From a security approach, it's not one size fits all. It's not one firewall, and then you can wash your hand and then say, okay, my network is secure. Right? It comes with many areas of, okay, in short, where we come from is from an assessment approach. Alright? Because there are areas that you can't see for our human eyes. Right? You need a machine to do the job for everyone. And this is where reports will come in and say which are the areas that you need. Leo mentioned that the solution, whether it's going to be nice to have or it must have. Whether it's must to have or nice to have is determined by us, how we actually assess the environment, and we tell you, Mr. Customer, this is what you must have. If you do not have this, what will be the impact? And what will be losses from a monetary approach? So as I shared, we are coming from a consultative type of a services approach that leads a bundle of a solution. And when this bundle of a solution, there will definitely where efficient IT can play in this area. Absolutely perfect. Leonard, would you like to add on something? Yes, but do you want to translate first? No, it's okay. Okay. Yeah, just to illustrate, because we started in Europe, and I think that we will do it also here in APAC, to put some bundles, and so it's more a marketing activity that we are doing now with Westcom, especially on the DNS Guardian, which is our DNS firewall. It's a really good add-on, and for partners, it's an incremental business opportunity to sell more services to their existing customers. So, next-gen firewall, and I'm coming from this business, so I spent more than a decade selling a next-gen firewall, so I know pretty well what a next-gen firewall can do or not.
And the DNS firewall, it's not in competition with the next-gen firewall. It's something else, something new that we can bring on top of the next-gen firewall capabilities. And now what we are doing with Westcom is to put in place a bundle where we will put some visibility on the DNS security solution that we can bring. Each time that someone is selling or doing a quotation on a next-gen firewall, we will give the equivalent on the DNS firewall, say, and it will be a percentage. Like for example, if you are selling a solution from Palo Alto Networks or a Checkpoint, we will give the equivalent with efficient IP to say that for 10, 15 or 20% more, you can add a DNS firewall on top of the infrastructure that you have proposed. So we are working on this type of bundles. We will do the same approach with Extreme on the IPAM. So we are doing now some combination to interfere with the portfolio of Westcom, and of course to bring some value to the resellers, because they will see immediately that okay, it's quite easy to position another solution on top of what they're doing on a daily basis. ค่ะก็ขออนุญาตสรุปรวมนะคะจากถ้อยคำทั้ง3ท่านกันก่อนที่จะส่งไม้ต่อให้ท่านคุณสมนึกนะคะในการให้ข้อมูลทุกท่านเพิ่มเติมก็เป็นคำถามเดียวกันค่ะว่าด้วยความเชี่ยวชาญจากพอร์ตโฟลิโอของ Westcom ค่ะจะช่วยเสริม Efficient IP ในการส่งมอบโซลูชันทั้งหมดได้เกิดขึ้นได้อย่างไรซึ่งทั้ง3ท่านค่ะมีประเด็นที่มาแชร์ให้ทุกท่านได้ทราบร่วมกันนะคะอย่างที่ทางคุณแซมเองนะคะก็ได้บอกค่ะว่าแน่นอนค่ะว่า Westcom ในฐานะผู้แทนจำหน่ายเองเนี่ยเราเติบโตหรือว่าเป็นที่รู้จักค่ะจากการเป็นผู้ให้บริการทางด้าน DNS นะคะหรือว่าการป้องกันภัยคุกคามทางไซเบอร์ซึ่งเรามีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้แล้วก็เรามุ่งเน้นในการรักษาความต่อเนื่องในการดำเนินงานด้วยการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานทาง IP ให้กับลูกค้านะคะแน่นอนค่ะว่าเราเติบโตมาจากการทางด้าน Cyber Security เพราะฉะนั้นแล้วค่ะSecurity นั้นเนี่ยก็จะถูกนำขึ้นมาเป็นโซลูชันที่เราอยากจะบันเดิลให้กับลูกค้าของเราเนี่ยเริ่มแรกเลยเรามีความเชี่ยวชาญซึ่งถ้าเราพูดถึงการบันเดิลโซลูชันที่เรามีให้กับทางลูกค้าของเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่การนำโซลูชันของเราเนี่ยไปวางและติดตั้งให้กับลูกค้าแต่สิ่งสำคัญคือการสร้างองค์ความรู้ให้กับลูกค้าของเราที่เราเข้าไปดูแลให้ต้องมีการเทรนนิ่งมีการอบรมบุคลากรให้กับเขาได้ความเข้าใจเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลูกค้าเองจะสามารถ enable โซลูชันต่างๆได้ด้วยตัวเองเพราะนั้นคือสิ่งสำคัญคือการสร้างองค์ความรู้ร่วมกันแล้วก็เราเติบโตไปพร้อมกับลูกค้าถ้าพูดถึงการในมุมมองที่ทางคุณแซมได้เล่าไปค่ะว่าแล้วเราจะสามารถที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะเติบโตร่วมกันได้อย่างไรบ้างโซลูชันที่เรามีในฐานะที่เราเป็นทางผู้แทนจำหน่ายค่ะไม่ใช่แค่การขายสินค้าไปหาลูกค้าแล้วก็ปล่อยให้ลูกค้าดูแลระบบเองแต่สิ่งสำคัญเลยต้องสร้างความเข้าใจให้ลูกค้าเรื่องของคนเรื่องของ process เรื่องของ data ที่มีเพราะว่ามันจะต่างกันจากเรื่องของ real estate หรือว่าอาคารที่ท่านได้เห็นว่ามีใครได้ใช้งานอย่างไรบ้างแต่ทั้งหมดค่ะการดูแลระบบ network คือแมชชีนเนี่ยเป็นคนทำงานนะเรามีหน้าที่คือเราจะมอนิเตอร์ลิ่งให้กับลูกค้าของเรายังไงเพื่อสร้างความมั่นคงปลอดภัยให้กับลูกค้านั่นเองอันนี้เป็นสิ่งสำคัญในเรื่องของการให้บริการทาง Westcom เองส่วนทาง Efficient IP ค่ะก็มีเป็นผู้นำทางด้านการรักษาระบบความปลอดภัยเครือข่ายระบบอัตโนมัติซึ่งมีโซลูชันเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีโจทย์ร่วมกันคือเราจะบันเดิลกิจกรรมต่างๆทางระบบเครือข่ายให้กับลูกค้าอย่างไรนะคะเพื่อสร้างโอกาสในการนำเสนอโซลูชันใหม่ๆเพราะว่าถ้าพูดถึง DNS firewall นั้นมันเป็นสิ่งใหม่นะคะเรื่องสักครู่คุณเรียวหนาได้บอกไปว่ามันเป็นสิ่งใหม่ในการนำเสนอเรื่องนี้ให้กับลูกค้าเพราะฉะนั้นแล้วความร่วมมือจากทาง Westcom Group เนี่ยก็จะสามารถสร้างองค์ความรู้ที่เติบโตร่วมกันได้เช่นเดียวกันไปที่คุณสมนึกแล้วค่ะเพราะว่าในช่วงนี้แน่นอนว่าการส่งมอบโซลูชันในครั้งนี้เราพร้อมและที่เราจะนำเสนอโซลูชันและความร่วมมือให้กับทางประเทศไทยแล้วก็ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกด้วยไม่ทราบคุณสมนึกมีอะไรที่จะเพิ่มเติมหรือว่าเสริมจากที่ทั้ง3ท่านได้พูดมาไหมคะก็ขออนุญาตนะครับจริงๆต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ย Cyber Security เป็นเรื่องที่ค่อนข้างให้ความสำคัญมากเพราะว่าเราพอผ่านการที่เป็นทำเรื่องของ Digital Transformation แต่ละนี้ Security เนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญจริงๆนะครับงั้นถ้าเราดูนี้เนี่ย
security ปัจจุบันมันมีความซับซ้อนมากกว่าเดิมอย่างที่คุณแซมบอกไปว่าไม่ใช่ไฟวอลเราติดตั้งเสร็จแล้วก็จบเราจะป้องกันในเครือข่ายได้ เพราะฉะนั้นมันจะมีโซลูชันที่มีความหลากหลายมากขึ้นในเรื่องของ security เพราะว่าแฮกเกอร์หรือว่าพวกแฮกเกอร์ต่างๆพวกนี้เนี่ยมันมีวิธีการโจมตีที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้น Westcom เองนี้เนี่ยเราทำทางด้าน cyber security โดยเฉพาะนี้เนี่ยเราจะมีโซลูชันหลายๆโซลูชันเนี่ยซึ่งสามารถมาทำเป็นลักษณะโซลูชันให้กับลูกค้าเพื่อที่จะมานำเสนอในการแก้ปัญหาให้กับลูกค้าว่าในเครือข่ายในระบบของลูกค้าเองนี้เนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างนะครับเราสามารถที่เอาโซลูชันพวกนี้เนี่ยเข้าไปช่วยตอบโจทย์ในแต่ละ area ซึ่งแน่นอนว่า Efficient IP เป็นโซลูชันหนึ่งที่อยู่ในภาพตรงนั้นซึ่งอันนี้ทำให้เรามาเป็นพาร์ทเนอร์กับทาง Efficient IP นะครับนั้นในปัจจุบันเนี่ยเราพยายามเอาโซลูชันนี้เนี่ยบันเดิลเข้าไปให้กับลูกค้าเราพยายามทำ activity ในการที่จะเอาเทคโนโลยีของ Efficient IP ร่วมกับตัวอื่นที่ Westcom เองนี้เนี่ยมีอยู่นี้เนี่ยมาทำลักษณะเป็นเวิร์กช็อปให้กับพาร์ทเนอร์ไปสู่ end user นะครับเพื่อให้มองเห็นว่าโซลูชันตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะตอบโจทย์ตรงไหนให้ลูกค้าได้บ้างนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยมีการทำเรื่องของเราเรียกว่าพวก out concept นะครับเรื่องการเดโมให้ลูกค้ามองเห็นว่าช่วยอะไรได้บ้างนะครับก็เราลักษณะมองก็คือเป็น total solution ให้ลูกค้าในส่วนที่เป็นเรื่องของ cyber security ครับ I agree with you. It's time for Thailand, and it's time for Asia Pacific region for Westcom Group and Efficient IP ก็นะคะทุกท่านได้รับฟังข้อมูลกันไปแล้วจากทั้ง4ท่านนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตค่ะ เปิดฟลอร์ให้สำหรับพี่ๆสื่อมวล